Also wir haben hier im Toubacouta, kleines Dorf im südlichen Teil Senegals, 2 Schulen saniert, mit Strom versorgt, sowie eine große Mauer um eines der Schulgebäude bauen lassen, in Zusammenarbeit mit dem Cœur Niayé, das ist eine Assoziation von einer persönlichen Freundin von mir. Und ja, haben ein großes Fußballturnier veranstaltet, viele Geschenke gemacht, aber vor allem stand im Vordergrund, die 2 Schulen zu sanieren, sodass die Leute jetzt Licht im Klassenzimmer haben und Ventilatoren, was bei afrikanischen Ventilatoren inzwischen ein Hindernis darstellt. 9 heures le matin, c'est possible? Oui, parce que 8 heures on est en salle. Donc avant que vous veniez. Bah là, mais on visite comme si on visite un monument. Habt ihr sowas schon mal gesehen? Il faut dire à vos enseignants là qu'il faut les couper les ventilos là. Non, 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 on les éteint. Avant de sortir, on va les éteindre. Et là-bas c'est fermé mais le ventilo il tourne. Où? Le parallélisme des ventilos. C'est un technicien. C'est un technicien qui l'a fait. Voilà. Le cas c'est général. Hast du den Stundenplan gesehen? Nee. Eine Stunde am Mittwochabend ist Vivre Ensemble. Là-bas et l'électricité elle passe sous terre. Tu vois, on voit le. Unter der On voit les murs là où ils ont fait. Pourquoi il faut passer toujours les fils sous terre? Pardon? Donc là c'est la carte de cette élève. C'est le constat qu'on a fait. Ouais. Mais on a demandé, la question c'est la consigne. On a demandé à l'enfant de rédiger 8 phrases au moins pour expliquer. Tiens, Anta. Yeah. Hey, ist sehr schwer zu beschreiben. Einmal hat man so Schulflashbacks und man vergleicht das zwangsläufig die ganze Zeit mit da, wo man selber zur Schule gegangen ist. Oder so, ja, wir hatten keine digitalen Whiteboards und bla. Und hier sind 2 Ventilatoren und eine Tafel. Und ja, das ist ein spezielles Gefühl auf jeden Fall. Und Lampen. L'école était vraiment à ciel ouvert. Et aujourd'hui, vous avez mis un mur de clôture. Vraiment, ça rassure la sécurité de nos enfants qui vivent à l'école et aussi de nos enseignants. Das ist alles die gleiche Mauer? Wollen wir mal einmal komplett ablaufen? Ouais. Il y avait un arbre qu'ils ont fait tomber là. Et après quand tu as creusé, quand tu as fait la tranchée, ils font des fondations. C'est-à-dire qu'ils mettent du ciment au fond, enfin du béton solide. Et après seulement ils commencent à monter les murs.
Oui, ici on fait du maçon, on travaille, on clôture l'école. Oui, c'est un travail qui demande la rapidité. Oui. On veut finir avant la saison des pluies. Oui. Ya Rasulullah. Ça, c'est les briques pleins pour la fondation. Après, il y aura un scénage. Il va être coffré et ils mettent du béton avec du ciment. Et maintenant, après, c'est les briques creux pour l'élévation. Là, tu vois toujours le trou. Ils font toujours du béton de forme. Ils mettent des piquets. Le béton, il va à hauteur du piquet. Là, tu vois, avec un niveau, quoi. Ça va jusque là-bas et ils vont mettre du béton de forme. Après, des briques pleines. Et après, maintenant, le scénage qui va être mis du béton dedans. Et après, élévation. Après élévation, les poteaux. Après, le tangle pour le scénage dernier. Et quand il pleut, Comme non, ça, il y a pas de important. problème. Oui. C'est bon. C'est bon? Plus hein. Il faut prendre beaucoup. Beaucoup? Oui. Oui. C'est bon? Plus partout? C'est pour ça toujours qu'il faut faire quelque chose à la parcelle. C'est pas un gobie. C'est les gens. On est là, on mélange. On laisse rouler. Dieu, mais on gère. Ah ouais. Ouais. Voilà, Bob. On est en train de faire le travail, de clôturer notre école, quoi. Parce que ça nous appartient. Oui. Nous, on a fait ici le primaire, classe de CI. On l'a fait ici. C'est vrai? En 2004. Oui. On a étudié ici, hein. On a fait ici le CI en 2004 jusqu'en classe de CM2 en 2009. On a eu le certificat en 2009. Ok. On est allé jusqu'au CM. On a fait là-bas depuis 2009-2013, on a eu le BFM. C'est incroyable. Et comment ça se... C'est quoi le ressenti maintenant? T'es fier de travailler ici pour ton école? Ici, parce qu'à bientôt, c'est nos enfants qui vont rester ici, à continuer leurs études. Ça sera notre bénéfice. Hein. C'est pour cela qu'on s'est engagé pour faire le travail ici. Oui. Mais c'est bon pour La musculation. Die einzigen Leute, die sich so schützen, wie es sein soll, mit Sonnenbrille und Cappy und Knieschutz, sind wir. buntu mooy seen béton bi dafa. Ich bin Profi in dieser Bewegung. C'est plus rapide là. Hein. Professionnel. Und was machen wir? Ey, jetzt wird mal ein bisschen was fürs Karma getan. Oh Gott! Wir verteilen mal ein bisschen Bälle und Trikots. Voilà. Et moi, ce que je vais faire, je vais dire.
Ich bin sehr, sehr froh, dass ich die Möglichkeit hatte, mich eigentlich in den Situationen, wo wir dann die Trikots gebracht haben oder die Unterrichtsmaterialien, hinter der Kamera zu verstecken. Igor hatte nicht das Glück. Ich habe ihn dann oft gesehen, wie er doch sehr emotional darauf reagiert hat. Diese ganzen Kinder, die auf einen zuströmen und sich freuen. Und Jeder Tag war gefüllt mit Emotionen, es war so überladen. Man steht zwischen 400 Kindern, die alle ankommen, einen mit großen Augen angucken, sich freuen und es dann da zum Fußballtrikots verteilen oder zum Schulsachen verteilen. Also man kommt gar nicht hinterher, das alles zu realisieren, was in den 6 Tagen erst passiert ist. Deswegen. On est venu vous donner pour que le premier jour d'ouverture vous serez là. Arrivé à la maison, vous donnez ça à votre maman, elle garde ça. Hein? Su ngeen demee ngeen wax seen yaay lii pour ubbi tey jàng tey la. Si si. Siva, makanannya. Siva. Nous avons mis de la lumière installée des ventilateurs et construire un peu autour pour ce que soit plus joli et plus sûr. Vraiment, nous vous remercions beaucoup tout ce que vous avez fait pour mon village. Et vraiment, on souhaite que ça continue. Nous vous remercions beaucoup, on fait beaucoup de prières pour vous. Et vraiment, vous avez fait un acte que nous, on ne va jamais oublier. Surtout, vous avez investi dans l'éducation. L'éducation, nos enfants, c'est les futurs de demain. Et vraiment, l'école avait une situation excessivement un peu délicate. Non, on n'essaie pas. non, tu sais pas quoi dire. Non, je vais démarrer. En tout cas, nous venons de vivre une semaine extraordinaire, pleine d'excitation, de joie. On a vu la collaboration, tout le monde a mis la main à la pâte parce que aussi bien les enfants qui ont nettoyé les écoles pour le jour de la cérémonie, les femmes qui ont cuisiné pour plus de 300 personnes, toutes les autorités aussi qui ont répondu présent, ce qui est quand même une performance. Tout cela pour remercier. Et cette solidarité qui est vraiment je dirais la façon de vivre ici au Sénégal, on peut se rendre compte qu'elle est possible à travers le monde. Et c'est ça que je retiens, c'est qu'on a pu voir le meilleur de l'être humain. On entend beaucoup parler via les médias de ce qui peut y avoir de pire dans les actes humains, mais il y a aussi des réalisations qui sont merveilleuses et vraiment cette semaine on a été la preuve et on a beaucoup de chance de pouvoir vivre ce genre d'expérience.
Comment ça cherche? Il y a deux tentes qui sont là parce que les élèves ont des... 2 jours c'est fini quoi, c'est fait. Bien, bien, bien. Ah, vous êtes trop cool. À la Madrid. Ah, c'est tes amis. Ah, ça c'est Barcelone. Real Madrid. Real de Madrid. Ja, c'est toi là, ça. Hein? Wow. Vous étiez productif. On y est pour France. Quoi? Oui. Ouais. Vraiment, c'est une action qui a été menée de main de maître, aussi bien du côté de la Suisse que ici dans notre village à Tobacuta. Als allererstes muss man sagen, ich bin unglaublich dankbar dafür, dass wir das machen konnten, dafür, dass wir hier sein konnten, um das auch zu sehen, die Auswirkungen von dem. Ich finde es ein wunderschönes Projekt, was wir gemacht haben, und ich glaube, wir haben tatsächlich, also so komisch wie das klingt, und ich glaube, es ist wichtig, das so von uns loslösen, von unserer Persönlichkeit, aber ich glaube, das Projekt hat tatsächlich was bewirkt hier. Also es gibt eine 500 Meter lange Mauer, die jetzt das Schulgelände von einer Schule, in der 400 Kinder jeden Tag zum Lernen hingehen, von der Straße abtrennt, damit keine Motorräder über das Schulgelände fahren oder Tiere reinlaufen. Und ich glaube, das ist tatsächlich was. Also Ventilatoren und Strom in Klassenzimmer zu bringen, den Kindern Unterrichtsmaterialien zur Verfügung zu stellen, auch wenn es natürlich ein Jahr nicht reicht. Aber ich glaube, das ist tatsächlich ein Projekt, was bewegt hat hier in diesem 3000 Leute großen Dorf. Und dafür bin ich unglaublich dankbar und dankbar an alle Leute, die uns unterstützt haben, die ihre Zeit reingesteckt haben oder ihre Arbeit oder ihr Geld oder ihr mit Zeit und Arbeit erarbeitetes Geld. Und dass wir das hierher bringen durften und dann auch sehen durften, wo es hinkommt, genau. Das ist was extrem Schönes, wofür ich sehr dankbar bin. Also für mich ist das
2 Gründen sehr wichtig und sehr emotional. Einmal, weil ich vor 4 Jahren, als ich das erste Mal hier war, wirklich mich sofort wie zu Hause gefühlt habe und deswegen in unserer Suche nach einem gemeinnützigen Projekt auch direkt hieran denken musste. Und zweitens bin ich natürlich sehr stolz, dass wir als Rotaract aus Winterthur mit Unterstützung vom gesamten Rotary-Netzwerk innerhalb von nicht mal einem Jahr eigentlich so ein großes Projekt auf die Beine gestellt haben. Und wenn man dann hier ist und den Kindern in die Augen schaut, die ihre neue Schule bewundern, dann ist das auf jeden Fall wert. Also ich kann euch nur empfehlen, auch mal herzukommen und euch davon zu überzeugen. Also ich glaube, wir haben einen guten Ausgangspunkt erreicht, wir haben ein solides Fundament geschaffen. Ich meine, Schulen, Bildung, das ist in erster Linie und Sicherheit ist in erster Linie das Wichtigste für die Menschen hier. Wir haben ihnen, glaube ich, gute Möglichkeiten gegeben, sich selbst jetzt auch weiterzuentwickeln. Und es wäre natürlich schön, wenn man dort eine bleibende Verbindung zwischen Rotary, Rotaract und Tubacuta erschaffen könnte. Weil es braucht nicht viel. Also es fehlt ab und zu an Papier für den Drucker, den wir finanziert haben oder an Druckerpatronen. Kleinere Summen, also da handelt es sich wirklich nicht um viel Geld. Ich glaube, das könnte das Rotary- oder Rotaract-Netzwerk sogar ohne Probleme stemmen. Und in Zukunft würde ich sehr, sehr gerne nochmal ein großes Projekt hier angehen. Was das ist und in welcher Form, kann ich noch nicht genau sagen. Aber es wäre schön, eine dauerhafte Verbindung zwischen der Schweiz und dem Senegal zu erschaffen. Vous êtes toujours les bienvenus dans mon village. Au moment où vous le sentez, on vous accueille toujours avec bon cœur. Merci, merci, merci. C'est un vidéo, hein? Wow. Wird das laut? Wahrscheinlich, ja. Aber am Ende des Tages ist immer die Freude an erster Stelle eigentlich. Also wir haben die Möglichkeit gehabt, ein Fest zu feiern, wir haben Fußballturniere gehabt, wir haben viel gegessen, wir haben zusammen gelacht, wir haben zusammen getanzt. Und ich glaube, das ist das Wunderschöne an diesem Ort und was man vielleicht sich aus europäischer Sicht mitnehmen könnte oder versuchen könnte, ist, dass die Lebensfreude nicht verloren geht, egal wie viel Struggles es gibt, egal wie viele Bedürfnisse nicht gedeckt werden können. Das heißt nicht, dass man nicht trotzdem Dankbarkeit und Freude gegenüber dem Leben haben sollte, jeden Tag.